Thaina mamangayda longmi ama leirami. Numidangi matamda leirangda may tiklaga mahak amadi mahaki nupiga phamli. Aduga mahakna haraklammi. Aikhoigi icha amatang imita udabase kayada laibak thikrabano. Atopagina kayada harau tayabna langliba. Aduga aikhoigina ichik chikliba. Maduda magi nupina yamna nungaitana khummi. Hoi chummi. Migi asigumna noi chawba natrabasu picture pikpa oirabasu icha amatang phangjarabadi kayada nungaini. Asi hairaga nupidu kapcharammi. Matam khara haukhre tha taret muk leirabagi matungda matai manaudu angang ama phangjarami adubu luribadi makhoina mamangda haidokhiba adumak thoklare haibadi pokliba angangdu adukki matik picture piklami kayamuk yamna pikpagi haibabu khut anoiba achauba amagi khubi muk wangi mama amadi mapana machadu khubi muk wangi haiduna mahaki mamingsu khubi haina tholami angang adugi chana thaknaba amatta wathalamde Angangdu phana pijarabasu polakpadagi oirakhiba phibam adudagi hena chawba henkidre adubu matamna hokhibaga loinana singbadi adukki matik singlammi nongmadi longmidu umangda singchanba chatnanaba sem sarami matamduda nupadu mathanta sonjai as awabagi masakni aina thabak loirakpa matamda sagol garisi pubiraknaba mi amatang lejaramnabadiko Mapagi wadu taba matamda macha khubina haraklammi. Ipa ibungo, ai sagol gari du pujarakke. Ipa na thabak loirakpagi matam aduda soidanamak ayogjarake. Matamduda mapana khumi. Madubu karamna oitokadoriba. Nangdi picture pi sagol gi thori su paiba ngamloi. Khubina makha tarae. Imada loina semhalaga aina sagol gi yet thangba mana kongmayada phamgani. Aduga sagoldu mayon chumgani adudagidi mapana umangda singchan bachatkhre mapadu thabak loiremlagani haibagi matamaduda mamana sagoldu sem sabire thawridu ningthina punchinbire aduga macha khubi adubu sagoldugi ye thangba manakongi manakta thambirammi macha nupa khubina sagolda swa haina lauraga sagoldu thawraga lai sagol garidu umanglomda asum lakpada lambi adu khangthek theklammi Lambi thekpa aduda khubina kanna sagol aduda mamai leinanaba hairammi matam aduda nupa ani khaksu lambi da laklamme makhoina sagol gari aduda thawriba midudi ude aduga makholdi tabaduda angakpa haibadu poklammi aduna makhoi anigi marakta amana asumna hairae karino side sibu oithokadrane amaduna amuk khummi hai masi tanaraga yenglusi Khubina thawrakliba sagol garidu umangda thausin khiduna mapagi manakta chapchana khamkhre nupa anidusu tanaraklaga lona munna yengli matamaduda khubina mapada hairami ipa ibungo ai yaujarakle aibu thangthabiro adudagidi mapana machabu thangthabirami khubi yamna harauna ukak amada phamli lona yengliba nupa anidudi tawriba matawduda ngakpada loire makhoi ani asumna hainarami yengun he Masigi mi machasi aikhoina miyam tinphamda kumhai oina utpa yani ne adumaina tawradi sel yamna tanba yani bo pare aikhoi masigi mi machase hekta leikrasi adudagidi makhoi anina singchaliba nupa adugi manakta changsilaktuna hairaklammi karino mata haijage somgi mi machasi aikhoi lejarage aikhoi ma buluna chana tawganida Maduda khubigi mapana haraklammi yaroi mahaksi selna leiba yaba minate matamduda khubina tawriba ngangnariba singdu loinamak taraduna mapagi manakong mayada songkhalaktuna lona haraklammi ipaibungo aibu makhoida pithokro ai amuk thuna yakna halakani adudagidi mapana khubibu sel kharaga machaga onaraga nupa aduda pithokre nupa aniduna khubida hangi Nahakti kadai waida phamgani khubina khummi nahaki tupigi ikoi koi bududa phamge akoi basi yenglaga ai lake matungda nupa aniduna khubi bu puraga chatkre makhoi asum lakpana numit tasilaklami matamaduda khubina nupa aniduda hairaklammi ahal ai yamna ware makhada ngai haktang chatke
ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯨꯄꯤꯗꯨ ꯊꯥꯡꯊꯔꯒ ꯈꯨꯕꯤꯕꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈꯨꯟ ꯑꯃꯈꯛ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯍꯜ ꯑꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯣ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯕꯤ ꯂꯩꯈꯨꯟꯗꯨꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯨꯕꯤꯕꯨ ꯐꯪꯅꯕ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯪꯕ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯃꯔꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯈꯨꯕꯤ ꯂꯣꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯅꯅꯕ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯇꯣꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯍꯥꯝꯕ ꯊꯔꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯏꯁ ꯐꯔꯦꯗ, ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯃ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯂꯦꯛꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯔꯣꯏ ꯃꯀꯨ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯛ ꯇꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯃꯅ ꯍꯥꯏ, "ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯏꯅꯣ?" ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯔꯛ ꯊꯠꯅ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯇꯥꯛꯄꯤꯒꯦ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯂꯨ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯂꯝꯃꯤ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ?" ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ." ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯔꯣꯝꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯕꯤ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, "ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯆꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯕꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕ ꯀꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯂꯦꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯊꯣꯡꯒꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯂꯤꯠꯁꯤꯜꯂꯒ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯦ?" ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯞꯅ ꯁꯪꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ, ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦꯍꯦ." ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯇꯥꯁꯟꯅꯗꯕ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ?" ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯤ ꯇꯥꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯏꯟꯈꯥꯡ ꯁꯨꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯨꯕꯤꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯑꯣ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯄꯤꯔꯒꯦ." ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣꯝꯗ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯀꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯀꯣꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯎꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟ ꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯐꯃꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯄꯩꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯔꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯄꯤꯖꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯆꯔꯨꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯁꯟꯒꯤ ꯁꯥꯕꯝꯗ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯗꯨꯅ ꯁꯖꯤꯛꯇꯨ ꯆꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯨꯕꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯕꯤ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯟꯒꯤ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗꯨꯗ ꯆꯔꯨ ꯃꯔꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯆꯪꯈꯤꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯌꯥ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯁꯖꯤꯛꯀ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯥꯞꯂꯛꯂꯅꯨ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯪꯒꯣꯝ ꯁꯨꯝꯂꯤꯕꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯁꯪꯒꯣꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯪꯊꯣꯛꯂꯝꯂꯒ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯆꯦꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯄꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯁꯟꯒꯤ ꯌꯥꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯈꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯁꯖꯤꯛ ꯌꯣꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯨꯅ ꯁꯟꯒꯤ ꯆꯈꯥꯎꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯟꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯃꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯟꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇꯒꯤ ꯈꯨꯕꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ,
Sajik purakano, sajik ka amata hapakano. Madu tarubada maibadu angakpa pokhi. Aduga san aduda fattaba lai changle khanduna sandu khudakta pharaga hatokhi. Hatlaba matungda sandugi chakhawdu lamhangda langthoklamme. Sangi chakhaw adudagi khubi thoraknaba yamna kanna honajarammi. Adubu laibak thibadi mabuk lamlaba kaishal amakhak laktuna sangi chakhawdu mapak phaklaga pumyot yot khirammi. Adumna yotpa aduda khubisu yawkhre. Mahak haujikti kaishal adugi mabuk manungda amuk yawkhre. Khubina mahaksi kaisalna pumna yotkhre haiba khanglabada mabuk manungdagi amuksu asumna hairaklammi. Ho kaisal nangi hauraba chaklen oigadaba ama leire. Khonjel du taba matamda kaisalna khummi. Kadai waida. Kaisal dugi mabuktagi amuk khumlaklammi. Lambi asida asum chatlo aduga umangi mapadu lanthoklaga ahanba thengnaba yumdugi maning thonglomda changlaga chakhumda changu. Chakhumda hauraba sanga mathelukoi kaya leiramgani. Numit tasilakpa matamda kaisal adu yum aduda laklammi. Aduga lona yum aduda changlaklaga leiramba chanaba singdu chathoklammi. Aduga hallage tawba matam aduda kaisalgi mabuk manungdagi khubina leijabi thaduna kanna lauruklammi. Maduda kaisalna sauna harai. Hai langano mi khangkiba tare. Adubu khubi handaksu kanna lauruklammi. Makholdu taba matamda tumnaramba imungdugi misingdu loinamak haugatnaraktuna chakhumda chesinnarakhi. Kaisaldu uba matamda makhoi thang tian ta pairaga hatnanaba hotnarami. Tasengna imungdu khubigi imung oiramkhi. Asumna kaisaldu hatnaba hotnaringai matam asida khubi kanna laurai. Baba aine ai kaisalgi mabukta yaure. Madu taba matamda makhoina kaisaldubu hatana lang tawraga phare. Aduga makoktu kaklaga halammi. Aduga kaisalgi mabuk manungdagi masanupa khubibu mapana lauthokpire. Masanupa uba matamda mapana harai. Ipagi ibungo handakti ipana nangbu thadoklaroi. Nangbu ngahan makai kadai dalirubage. Masana khummi. Ipa ibungo ai uchi amagi makhunda lotlaga lehubani. Adugi matungda amuk sanna sajik chabada amuk yaurure. Aduga kaisalgi mabuk manungda amuk yaurure. Asumna mayak sengna mapada wari du loinamak lirammi. Masigi matungdadi makhoi nunga yaipana pankhi. Haujik amuk taminarsi Assamgi wari masa Lakshminath Besbarwagi Badari. Si Suram laubuktagi halakpada mangairi. Mahakna mahaki langgoldu sumangda mafam sana thamle. Hathu iruzaraga kudai hongdoktuna chakhumda hochilakhi. Sakti loidri aduga insangsu haujik phawba maida thangatri. Phibamdu uba matamda si Suram sauninglakhi. Thonggadaba mana masingdu haujik phawba semdana leiriba aduga thang suriduna la amagi mathakta taraga leibadu mahak urakhi. Uttolaba ngakra kharasu ganja thaklaba nisa palaba migumna sairaga leiri. Nakal amadana leirang manakta badari na maikhu maraktuda mit udaba makai mai kamli. Sak loiramdabasida si Suram saubana maching laklammi. Ayuk ngantadagi wakhal nungaitabasi haukrabani. Maram kayana singyangduna magi asaubadu pandol longkhalakhi. Mamangi numitusu sampot khoiba yade hainaba Krishna Ekadasi haibadu tabana khoirudre. Ngasi ayuksu san pabotuna sakri tawmanduna lobuktasu awaba kaya nanglure. Asigisu mathakta ngasi ayuk anganbadasu maga hek yumdai nariba bahuaga maga lam hinjili haibaki wahaudagi sinda pawdanaduna khatnarure. Khatnabadu asum kankhatnaraktuna pokhai bayaram labani. Adubu bahuana tholakpa yaba tamthibadu hanana khangladuna laithokibani. Kongoldu pokhaidringaida. Liraba hainaba amakhak lei. Madudi kanagomba mana mapung phana sauraba tainafam khangdrabadi magi nupida hek asaubadu haithabi. Mamangi haukiba thodok amadasu si Surambu bahuagi thongna sawallami. Adubu magi asaubadu badari gi mathakta haithabirami. San sajik matam chana hapti haina maral siduna sathina phubirami. Badari na malem leimagum mapuroibagi miyot minai singadubu wakatpa tengthana oiba tawdana khangjarami. Tasengnamak badari gi wakhalda thajaba amana chetna mahum sakre. Asumna marak marakta phubiba tamthiba tawba asi
ꯌꯨꯝꯕꯥꯜꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯣꯏꯐꯝ ꯊꯣꯛꯂꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯗꯥꯔꯤꯒꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ ꯑꯣꯏꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯀꯤ ꯄꯟꯈꯩ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯄ꯭ꯔꯤꯊꯤꯕꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯇꯅꯤꯛ ꯇꯅꯤꯛ ꯈꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯈꯥꯡꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯃꯩꯈꯨ ꯊꯥꯡꯂꯕ ꯃꯩꯗꯨ ꯀꯥꯝꯈꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯕꯗꯥꯔꯤꯗꯤ ꯁꯗꯧ ꯊꯣꯡꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯦ ꯍꯨꯏ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯊꯦꯡꯂꯕꯁꯤ ꯎꯗꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗꯨ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕꯅ ꯏ ꯀꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯉꯥꯛꯁꯪ ꯉꯥꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯁꯧ ꯁꯧ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ "ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯤꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯊꯣꯡꯒꯗ꯭ꯔꯣ? ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯁꯤꯡ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯁꯤꯡ ꯑꯆꯣꯠꯄꯁꯤ ꯀꯥꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯊꯗꯅ ꯑꯩꯗꯤ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯨ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯃꯩꯈꯨꯅ ꯍꯥꯏꯍꯠꯂꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨꯁꯨ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯪꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ꯫ "ꯍꯦ ꯍꯨꯏ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯣ?" ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯡꯖꯨꯝ ꯁꯨꯞꯀꯠꯂꯗꯨꯅ ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯇꯝꯅ ꯍꯣꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯍꯩꯖ꯭ꯔꯥꯡꯗꯨ ꯕꯗꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯥꯞ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯊꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯀꯤꯅꯥꯔꯥꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯊꯤꯟꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯕꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯆꯩꯅꯥ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯏꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯕꯗꯥꯔꯤꯕꯨ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯆꯟꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯏꯔꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯀ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯣꯏꯔꯥꯡꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯅꯦꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ?" ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ "ꯀꯅꯥꯕꯨꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯣ?" ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯂꯠꯀꯛ ꯇꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨꯅꯤ ꯁꯥꯍꯦꯕ." "ꯑꯣ, ꯃꯤꯐꯠꯇꯗꯨꯔꯥ? ꯂꯣꯀꯞ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ." ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ "ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯍꯦꯕ." "ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ? ꯃꯥꯗꯤ ꯍꯥꯖꯣꯠꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯅꯨ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯝ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯏ." ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯊꯨꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯣꯛꯇꯔꯗ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯈꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯈꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯕꯨ ꯕꯗꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯎꯅꯍꯜꯂꯒ ꯃꯥꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛꯀꯤ ꯐꯥꯔꯕ ꯁꯝꯂꯥꯡꯁꯤꯡꯕꯨ ꯈꯨꯠꯁꯥꯁꯤꯡꯅ ꯁꯝꯆꯦꯠ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯥꯅꯤꯡ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯅ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯥꯐꯔꯒꯗꯕꯒꯨꯝ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯆꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯪꯂꯛꯏ꯫ "ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯒꯦ? ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡꯗꯤ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯥꯡꯕꯕꯨ ꯍꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤꯁꯤꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕ ꯌꯥꯅꯕ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ." ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗ ꯄꯤꯒꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯆꯦꯟꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯖꯥꯏ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯗꯥꯛꯇꯔꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯔꯕꯗ ꯕꯗꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ "ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯄꯤꯔꯤꯕ ꯏꯁꯣꯔꯒꯨꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ, ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯡ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯊꯟꯗ ꯇꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯆꯕꯅꯤ." ꯕꯗꯥꯔꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯄꯤꯅ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯤ꯫ ꯗꯥꯛꯇꯔꯁꯨ, ꯑꯦꯇꯦꯟꯗꯦꯟꯁꯁꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯁꯨ ꯕꯗꯥꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯇꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯆꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯄꯨꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯐꯨꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ "ꯁꯥꯔ, ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯪꯒꯟꯗ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯣꯛꯍꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯐꯥꯁꯤ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯥꯞ ꯆꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯦ꯫ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯥꯡꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯇꯦꯡꯊꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯆꯌꯣꯜ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯕꯗꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯐꯒꯠꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯂꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯁꯨꯔꯥꯝꯕꯨ
आयन की चेरा की खुत्तगी कलहौनब होनजरबसु आयन हाइबसिगी लिचत्ती टॉप टॉपी अदुना शिशुरामबु कैसम संगदा था अहुमदंग अकनब थबक सुबगी दंदी पीरगा थाजिनख्रे शिशुराम मागी लंगसिल्लुब पापकी लमन कोक्सरे खंदुना कैसम संगदा हराव हराव संखिरम्मी बदारी न मसामकी मपुरोइबबु अवाफमदा तहल्ली खंदुना सिराप तौजरम्मी मसागी सिंथोंग खंगदबिनी खंजरम्मी महाकना मसाबु सैजरिबसि यौना मालेमसिदा लैबा कनानासु माबु सैबदी ओइथोक्लरोय